Imi holmo pau. Tuna ma um ta hi jongle duty po ho in atu dan u le amu dan u neokhat kahet kham kham in sei kating. Hilai mun a hi night duty ho um jiu ahin. Jan khat hi pung ijat chat vel hi ding ham vang chu kahe thei poi. Hilai a hi mi khat hilai a hi, hitai ahung le, hilai gophung vel lah a hi hung lhaidoh chu hile kilom in, amapa hi. Ahung lhaidoh hi, hiche lampi, hiche an pal ahitan, hita hin pal le, langa um ho, langa chu mi ni ho tabang um hile kilom in. Aloipa na mu phat na chu, aloi khat pa koma hi. Ahi, aloi khat pa hi direct a langa hi akhal ahitai. Tai khal a. Tai kinong changa khal le, akhal jeng dan ahi. Mi khal pa chu hilang, hilanga khu gapang man a. Lai dunga pan a khu. Khat pa hilai hung suhdoh hile kilom in. Thal kikap, thal chang, akikapna, thal chang jong aum den e tiuvin. Tun vang um tapon. Akikap khat na nung ho chu khatvei hin kahe, hin an vetsah uving kati. Lai ho hi. Lai hi thal chang khat um den ahin. Ama hi lai chan hin pha ahin. Lai chan hin pha a. Chu hi achut. Achut bohna ho chu hi hi. Kap kha lou hi. Chu hi achut boh ahitai hi. Nung lhai lha kit na. Kichom lha kit na lampi langa khu. Training chai thim, ipi ham. Training thim lheh ta chu thal chang in jong kap man a jong um lou hi. Akichop lha chu noi langa mu man louva leng lha chal kit ahi. Chu min adat ma ahi in ama hi. Mo athu hilou ahin. In um tah le, vetda um tah, thangtom um tah ahi in a, kisah sah na hi. Mo mi vang chu hilou ahin. Langa pana min suhtoh a khena. Kap kha kit lou hi, kap kha le chun pha di dan ahin. Kap kha lou phat uva chu kichat le tijat husa na chu kile a lam lhang langa kile lha kit ahin. Chu nilhah khat, duty po ho experience asei nau. Atu, athil umdan atu ho chu neokhat in asei u ahin. Hiche va lhai lha chu noi langa lhai lha pai jal a, Tuisumjang langa le lhai lha kit na. Jani khat vin langa chu Khamenlok langa lhai lha kit na. Langa chu kakiman ahin. Hichan a hi gam helou ding khat. Mun le mol, ahilou le ipi ham. Imacha gamsung hethem lou khat, helou khat in. Hichan geiya natoh thilbol anei hi. Detma jong um in, nasa jong akisa in. Chule sun khat jong hi, hilai Gophung koma khu hung dahdoh ahin. Ahung dahdoh hi langa duty po ho khat toh hin kimuto ahin, kimuto chet hon ti ding dan hin. Ani ni hon a hi, kin behseh hon a, kin behseh hon a, ahung dahdoh pa, akihol hol pa jong. Hita chu nunglhuh ti ding ham, kin lai chat ti ding ham, ta chu nunglhuh a lhai lha pai jal kit a. Khat pa jong chu kin behseh na nunglhuh liu ahi, atiuvin. Hita hi thal achoi jeh a hi, kimo mat thei lou, kimo um kul kul thei lou, kimo ipi ham kipheng hol thei lou ahin. Danger mong mong ahin. Chu ama hi mo thu hilou ahin. Chule makhua jong hitabang thilsoh ahilou le hitabang incident ho hi avel in jong um da hen lang. Hitabang mihem jong hi avel in kisep da hen lang. Nampi natna, nampi sumin se ding le party ahilou le ipi ham. Khat le khat lungboina ahilou le aphalou, muchi phalou. Hin tu ding avel in kisep da ta hen ti chu seidoh nom u ahi.